Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nde tabwera ku msonkhano wa Atolankhani. Sitingangopita iyayi. Mwina pena pake pakhoza kukhala kuti pali mafunso nthawi ino titsegule bwalo kwa anzathu Atolankhani amene muli muno ngati muli ndi mafunso nthawi yanu yakwana. Siko. Zikomo. Dzina langa ndi Emmanuel Chikonso kuchokera ku MBC. Samveka bwino zimene afotokoza presentation yapo mwamba kwambiri. Koma tikatsatira bwino zimene zakhala misonkhano yotere yakhala kuchitika. Kuphatikizapo anzathu APTU tachitako mwayi kuti nthawi imene tapangapo atendi kuchokera March kufika October. Nkhani yaikulu imatuluka ndiyo khudza kuonjezera mphamvu za magetsi mu energy sector kuti zithandizanso zinthu zina makamaka pamene dziko la Malawi layika pamtima zokhudza ATM strategy imene muli mining payokha ikufuna 230 megawatts tikuyamba za zonjezera 351 megawatts pakadali pano tikupanga 561 komano imene tikayang'ana ndi ina imene kutayika mugamba za 413 nganda kumvani bwino. So timangofuna ndingodziwa kuti ndikubwera kwa ATM strategy, ATM plus M strategy. Sindikudziwa unena kuti with the mining needs imene ikufuna yokwana 230 megawatts ndi 351 megawatts imene kapita tionjezeredwe, and the target was ndikumbukira PTU yapita meeting yapita inalo tifike 1000 megawatts pofika 2030. Patukamba kuti iyi 351 tikufuna taikwanisa kufika 2031. Sindikudziwa kuti tikuyenda at what pace, komanso ndikubwera kwa mining 230 imene kufuna tifikira zimene tufuna komanso demand ikhala kuti ikukwererabe kuphatikizapo matrocities amene makhala tikumana nawo ngati the cyclones ndi zina zotero. Situdziwa kuti ma mechanisms amene akuyikidwa kwenikweniwa ndi otani kuti we should really deal with the challenges amene tili nawo, chifukwa vuto idakhala lilipo kuonongeka kwa makina kunkula tedzani ndi zina zotero zakhala zikuchitika pafupi because this is the ujenimeti madalira kwambiri ya hydro. So mwachidwe kwambiri mangofuna ndingodziwa kuti are we authentic enough before we should be real kuti pofika dipa nthawi imene tikhala kuti takwanitsa zinthuzo ndi zina zimene tayika pamtima ngati dziko kuphatikizapo mining imene ikufuna 230 megawatts payokha zomwe kwambiri. Paliso ena ali ndi funso ine dzina langa ndi Wezigausi. Funso langa kwambiri likupita ku bungwe la Escom. Funso langa likukhudza kwambiri pa ma backlog ama connections amene bungwe la Escom lakhala lili nawo. Anthu ambiri mdziko muno akhala kudandaula kuti akapanga apply magetsi ku Escom kuti athandizidwe zikumachedwa. So as of today nimangofuna kuti mundifotokozere kuti kodi backlog imene nalipo ndi ma new connections zikuyenda bwanji. Pomwepo ndikufuna so nditengerepo mwayi ofusa kuti kodi ku Escom ku anthu mumawathandiza bwanji makamaka akapanga report ma faults, chifukwa zimatheka ndithu kuti munthu apanga report 40 kunena kuti akuthandize koma kuti anthu aja abwere azakuthandize umakhaza kuti wachita kutenga chinthawi mwina akuchita kunama kunena kuti kunotu kwamba kuyaka moto ndi pamene timaona anyamata anu akubwera kuti azathandize ma 40 ngati amenewa. Sindikudziwa ngati akuluakulu a company imene mumadziwa kuti zimenezi zimachitika kuti anthu ambiri akudandaula pa nkhani yofuna kuwathandiza nkhani ya ma faults komanso ya ma connection. Zikomo kwambiri sana. titengaso funso ili pali muti yankhe ngati ine ndandro kazonda kuchokera kwa ilesi ya chisomo choyambira ndikutokoza for information imene mwatifotokozera iyi kuna kuti load shedding ipitirirabe kumabe ndi zinthu zina zimene zovuta ngati za machine akudedzana ndi mpata kukapichira ya komano ndimafuna nditadziwa makamaka kuna kuti chifukwa mavuto amene andoti ndi angona komanso tikudziwa zinoti nyengo zikukhala zikusintha magetsi athu timakhala tudalira kuti ndi madzi. Sindikudziwa zoti mukukonza njira zotani chifukwa madzi azikhalabe akuchepera mdziko munomo kuti mwina likhoza kupeza ndi njira zina amene mudandaula zinoti
magetsi a solar aliso ngati expensive. Pali njira zanji zimene mungakonze kunoti mavuto amene athe mwina kuti mtundu wa Malawi uzakhala kuimba nyimbo zokoma. Zikomo ndipempha kuti ndiyankhe nawo mafunso amene Zikomo kwambiri. Ndiyambe ndi funso loyamba la nkhani za migodi ATM kuti mphamvu ya magesi izachokera kuti. Mukuonetsetsa Malawi Mozambique interconnector panopa tifuna kugula magesi okwana 50 megawatts. Imeneyo ndi minimum, ndi mmene mthumbo mwathu mulili. Line ya Malawi Mozambique itakutenga 1000 megawatts. Koma funso ndinoti kuti tikatenga 1000 tizayilipira chifukwa ndi $. Mwachisanzo ndikuze ndikunena kuti 50 megawatts nthawi yake tinanena kuti tifuna tifike pa 70 kapena 50 megawatts iyi pa mwezi ndi $5 million. Mulembe zimenezo $5 million. So funso na kuti Malawi ndi $5 million. Line imene itakutenga 1000 megawatts. Mozambique ila to give us 1000 megawatts. Kama nkhani ndiona kuti tizatha kwalipira. For zimakhala zovuta na kuti government to government muzidulana magesi makhala very embarrassing. And the line iyi kapena this contract ndi take or pay. Kama kesi mwatenga kasunatenge mwalipire basi. As opposed to take and pay. Take and pay mwalipira amene mwakusenshito. Koma iyi ndi take or pay. So no zimerifuna kupanga sipano kuma mining zo. Takampaka ndio za banki ma miners takamba nawo kale kunaya kuti tikapasa magesi wawa. Malamulo asinthe iwo azitipira $. Sinangoso panga $. Mining kapena alisa mina panga export and they are getting $, for their products. If Escom azitipira some $, kuti zitakwalipirano a Mozambique. Monivese? Yeah, that's the only way we can be able to service our debt with Mozambique. Otherwise, the power is there. One of the issues is tita worry bila makwacha ndambira repairs marai kwacha. Wano nkani ndikodi $, zio azipezeka. Tuko pali Zambia zofuna $, mafuta, mankwara, fertilizer. Mages salimu priority area ya forest allocation. Mmoja kuli mafuta, mankwara ndi fertilizer. Ife ya magesife timaga kasbara ni kubanki. Kumumna tikandira njira hiyo na kuti mamainzi aziti libira $, ziti pangira bwino. Ndenga diwanga vomere ena vomera kale kumapali maisha kuti tsainirane nduli feso titakoza Mozambique kuti magesaja tipase no kwanira 40 ndisika. Tindi amigodawa afuna magesi onjizanga 200 megawatts akatilipa $, ife tizopasa $. Mwachidwe ngene joncho. Malawi Mozambique magesi metingatenge 1000 megawatts. And panopata panga line mozi muka ngati munapita ku line imenda pangayo ya Malawi Mozambique. Ifa Malawi tamaliza kale. Za Mozambique. Mozambique zinavuta fena kuti pana nkhani za post election violence. Tunapanga vandalism payment yao kudenga katundu ndi kanuja gulaso wina kuma tinaiko last week. Kufika September end akata maliza. Kwa singa kufuna kuyesa zida jonjo October November tita kuyasa magesi. Kuma nkhande nayo ne kuti kodi ina Malawi kutulipira makwacha. Nkhani ya $, zio afuna tioneke for Escom tabe pano boma kuzaya kwa bank ndi Secretary of Treasury kuti atlole makampani amene amapanga export Irovo atobako mamainzi azitipira sefeso $. Munakamba nkhani ya cycle ndo mene amaonongeka kuti mpanga pochani tindi project tabweka ndrama ku World Bank ya Escom ya timati climate resilience pampantika mnyozi kuti no kuvende kumapanga kwambiri ma cyclones tike kono matowers kuti nthapo jikabwera matowers samaka mamaga kulowa shirewa kujimene yambika I think ndama zokwana $40 million. Ndikonso mene makhani mavuto na kuti malaini amagwaigwa tifuna tige ku matowers ya mphamvu komanso katunda mavuta kunyamula kupita kumalo kuti kuli mazambiri timavutika katundu kuna branta alubaraka ndikuntenga kupita kuchikwawa muna msewu ya duka ndino tikumanga ma warehouse kuchikwawa ndi kwa chingeni kukatundu azikhala kumene ko kulizika chitika katundu zingotenga kwanko kupita kumalo kwene
kulivuto. So yeah, we are doing something about it. If we want to build better, nkhani ya iko kwambiri ndi line ya timati Eastern Backbone ichoka ku kota Salima kupita ku Mpoto. Imene ndi kale koma ili pa mapola wooden poles kwa transmission imene kali ma wooden ma steel poles ndi 400 chakuti kilometers kupita ku wooden poles ndi zimajeka kumene koso ndi kuli timati ma mashi every week makala outage kumene koso program ili kati unoti tike ko line yoti kali pa steel poles imene yonso imene ili pangelo bwino kulumikizana ndi Tanzania project imene yonso ili nkati. Nkhani ya backlog imene ilipo koma ntamene isanambe mayap kuna backlog ya kulu kwambiri panopa mayap ndongosolo nayo kuti scope ya mayap inali ya makastomera amene ali within the existing transformer 500 meters within a transformer. World Bank mene kuzana ina scope ene mene osati timange manada nyuwani ya ndipo pano onse amene afuna ma drop line ngonesesa onse tapas amene asara na amene afuna mapolo ndi transformer imene yonde ndi part 2 zina ya sinsan from to the asset nasana ndi World Bank $150 million pompano tikhatu panga madiveti kula katundu amene asara ona kuti no afuna maraini janjana amene ono tiafikira mpojeri imene kuti asset titambe mwezi wa mawa so anthu salandaule chinyengo icho chilipo zimachitikadi kuna wale anthu kudandaula koma nkhani ya fault management chaka chinochi was very very unique so ina kuti mafuta ambiri amachitika nthawi ya mvula ikamagwa mweza kuti chifukwa zinthu zimanyamula moto ndizo kuti madzi agwerapo zimamba kuduka koma chaka chinochi muthauzira kuti ziko linali mavuto angapo including a fuel kuchokera I think ngaisona kuchoka August last year kufika kuma tiro ajaga kunalibe diesel ifiti mande yaso diesel maganda flyende akapange 40 minutes mfuna diesel ndina khanga lino maganda ambira athu khanga kuti ayima chifukwa diesel ya divuta koma mafort amapanga payo anafika mpaka 100,000 force koma no kweso nguja tindi mara in 20 timamvesa kuti anthu na frustrated anthu makava line mwina 1 hour angurara ta line wina kudigira so una waka 10 days wanda bagesi we understand koma mara inacho nao chebo kwambiri ena amapanga kuti repeat sina fikiri komanso ndinaona kuti ma service ya Escom ndi aulere koma tikumva kuti anthu akomalipira tikumvesa kuti munthu wakha 10 days ndi wabwera Escom 20,000 imakhala kuti the tempted ndikira the 10 days amandi 20 manivese we understand koma no nthawi nakezo tinapeleka manamba including number ine kuna kuti ngati kungabwera wa Escom amene akupempha ndalama or even mita imene anyuwana anthu ndikumva kulipira 400,000 mita anyuwana 800,000 mita inde yaulera koma no ena tikafikira kuna kuti tiuzeni personal mboni sapeleka pompano panatuka report ya nation no names were mentioned mpaka tani bakalata using the access information kwa Director General also bana wao Mai Mbumba kuti using this tool at the right now to dig it up. So corruption to happen, there are two parties to corruption, to corrupt act. Ninga janto maina sako bwera, there's nothing we can do. So antu muzidi shikira, lima omboni, jambuleni, ambila mambo bwera, jambula kufunza, zonadi, zango ndivuta, bazi wote tumonza dai, zikapangeni kwina. Vuta swala antu ajano, ama kamba no Escom B. Kama kuna Escom B nage vura kwa kabila antu sono tsina tabanga train dajo sano kuma zindi Escom no kuma endera madera kuti antu nakadandaula ndizafikira majambo kuma ndanaka kuti this year was very unique chiko wani nkana diesel inavuta kuma no inaso ntamvula mafuta mapanga pailo kumaso system yathu ana kumaso pali ma chatbot anthu ambiri amafuna zampani munthu kuma ikani kuonza internet. For example ambiri amafuna kuti muna agura magesi toke ni sina bwere muna 15% akuma mbaso. You can just go by internet now, Escom internet. First page deal, pali token retrieval. Unguika mita namba yako, token uipeza bomba. Kumambila afuna azimba so forth. Token sina bwere, wina udikida wa 40. So pali ma channel ambilo tata antakusa chito. Kuma antafuna wadi azimba mao kudae, wakuti, kuma tende kusa chito ma channel ina amina lipo kutini, muna itanijika. Corruption ilipo, kuma
bwana Escom mutiuze kuti anthu ano panga izi ndizi kupandapo paka uvuta kuti anthu apeze kapena kuti achose ntchito. I think inayo ndiya maintenance mina anzanga aje Egenco mina takunena kuza machine bandinena kuti kubwera kwa Malawi Mozambique interconnector kupangira bwino so Egenco fika panopa zimakhala zovuta Egenco amakhala mpani tena timamvera isona machine ajaonongeka ndiye amatimbira phone machine aonongeka koma sono tikonze anthu salalata monivesa machine aonongeka ufunda ayimisidwa akonzedwe ndiye amakhala mpani tingokonza mwachangu kuti mwina anthu asatani asakhasaone ku difference kapena palomba ntekezo to zanzana bakamba ndazanga kuti bwanji muzikona usiku ntatagona kuma se cost kwa waso kumanso pali zina zipatala chani mankhwala mu fridge, so we need to balance this thing. Kuma kubwera kwa Malawi Mozambique ndithu tawoza kuti akulu ine ndili mageso na Malawi Mozambique wiki inoyo mutawuzimisa mashina mozi Malawi Mozambique ibwera kuti tenge mara na tawonyeza hapo. So mwambiri chifukwa cha mayankho mapereka Escom nifani ndiambire pa Fuso yamba licha munakamba za 330 yes versus samiti kufuna kuti tikwaniritse pafika 2030 plant imene tukamba ya 358 megawatts ndi Mparamanga ndi plant yoti tikuipanga develop with the Azatu ametina upanga PPPP nde itakhala pa line 2031 ndi kuti yose yatha cha 2030 takhala tabani wayamba yambokira ntchito and the total capacity plant imene ndi 358 megawatts so indi as ananena so azangaja kuti ma plant a hydro amatenga nthawi kuti mumange kwa kumakhala zochitika zambiri ma civil works mumange damulija komanso mupange matanelo munaduse madzi mupange ma structures zoti mu zaine madzaji ola mu turbine supply chain ya turbine ma transformer ake zimatenga nthawi yayikulu tifuna kuti plant iyi yakho ndalama zoyamba zabwera kale ku World Bank 350 million US dollars zinazo zibwera kuja kwa mapartners enawo koma kuti tiyambe kuti ithe izatenga nthawi yamba 2030 358 pambali pa imeneyi tikupanga sozina ngati Egenco tupanga assessment ya pa chizuma cha Sombo imene pa Buwa River munkhora la game reserve iyi tuwembeza kuti ikuzapatsa magetsi pakati pa 80 to 105 megawatts so panopa Kozaranti ali pa ground ndipo next week kamuyendera kuti one progress kuyenda bwanji kunanso kuti funding tikaipeza bwino tiyambeso kumanga next year ndipo pafika 2030 kakulanjiza between 80 and 105 megawatts pa system mweyo tikupanga so kafukufuku ina opanga combined cycle gas turbine kale a director ISMO imefali mange kuchipoka 100 megawatts gas turbine ndimona kuti pambali pa 358 tiwonjezera so 100 ya gas turbine komanso mwembe 105 pa chizuma cha Sombo imene timange pa kunkhora kota tinangaba kuti kupanga ngakhale solar ikuvuta koma Egenco chifukwa tikudziwa kuti system ya magetsi imasoneza so magetsi athu ya solar ife yatufika kuti ikhani battery storage immediately tamamanga ikhaso battery storage pamodzi so imene kupanga pano 10 megawatts yoyambayo ikhandi 2.5 megawatt hours battery storage tikamapanga 40 megawatt inayo itzakhandi 8 megawatt hours ya battery storage ndekuti peak hour ya 6 to 8 magesazo ya battery storage kuja bwera mu system kuti ipange stabilize system energy flow so tikupanga magetsi amenewa monjezera pamene tikupanga kale amene tinawo panopa ndibwereso nkhani ya ma maintenance afuna Fuso lachitatu maintenance kuchitika monga anena kale kuti Escom ndi Egenco timalankhulana every minute mene magetsi akutulukira ndi kulowera ku malaini ku Escom pamakhala commission ikulu SMO ku National Control Center ndi National Control Center ku Egenco kulankhulana nde akakulu machina yake apanga 40 timanena immediate kuti machina kuli akuti apanga trip achoka palaini nde kuti aja apanga manage kuti nanga ndalete kuti magetsi dizimitse ndele mazolo machina awa atakotsa palaini wa tifoti afa tifoti pange troubleshooting tione kuti vuto ndi chani magetsi machina yake palaini tikapeza vuto lija timauza kuti machina awa takoza mwina potha ma hours 5 ngati 4 ndi yaing'ono ikhala yayikulu timauza machina afunga mwina masiku 4 kuti tikoze ndi ena amafuna kuti mwina kafufuja muyambire kuma pasi madzi
kukwera mtunda ku generator mpaka kufika stock line imene mbanga feed ndi makhaula linga nthawi ndi muchifamva kuti mafoti nake amatengera wiki mwina mwezi kumene kuti amalize kukoza ifoti machine yonda akuluakulu amene amabwera pa kukapichira apita kunkula machine amodzi mwakaendera kuti mwaona turbine yake almost desk osainoi machine amodzi okha ndito chimenya muchiotsepo ndi crane chipite pa mtunda mwambe kuchipala ndi kuchikoza chimatenga nthawi yayitali from mafoti nake amatenga nthawi because of the size of the machine komanso the kind of the fort imene amanga develop pa machine ipo mazose makhali uzigwira kuti zoneka kuti zosiyenda bwino so maintenance kuchitika koma ikabwera moma mwanganeneramu ndi kuti tizikhala kuti ndi mpara wabwino okwaza machine aja ifito magetse nake akubwera kuchokera ku source ina usera ndi panopa pakhala kuti mnayo moti koze machine aja masiku 4 tingokoza tsiku limodzi abwereso pa line kuti anthu akhale magetsi komanso anthu asalalate kwambiri yachi faya kumakhala kuti Egenco Escom timamva ndithu madandolo ano ndili pakhala kuti suli concern kuti iye mmene afera machine awo takoze mwasangasanga ma overtime mkati pomwepo kugwira ndi usiku ndi usana kenaka abwere pa line kuti anthu tikhale ndi magetsi so Egenco ndi Escom ndikuchimira kuti magetsi akhale opezeka okwanira komanso odalirika nthawi ndi nthawi asingilekeza pamenepo zomwe kwambiri Okay. CEOs, I'm at pains. I find it that Escom has conceded that it is failing to meet the demand. And we are aware that you have operational costs that you would need to meet. I hope, given the situation that Malawians continue to complain to you that they are facing load shedding, this means that they can't economically tick, whether it is a maize mill, a barber shop, or anything at a local level. Are there any plans for you to increase the electricity tariffs, given the key performance indicators? And Mr. Kagona here has told us you are failing to meet the demand. 1. 2, there is also an issue to do with finding solutions. I haven't heard you mention anything about Aspin, which when we met, you touted it as one of the companies that is going to surpass Egenco's capacity to generate electricity in the country with more megawatts, just close to Mpadamanga. Where are we with that one? And what short-term solutions do you have for the Malawians that continue to complain each and every day? As we speak, others are in blackout as we speak. Daladala ndifuseso ili nchichewa kuti kodi ngati Escom muli ndi chilinganizo kapena malingaliro ena kuti mukwezeso mtengo wa magetsi. Ndikudziwa zoti mera inakulolani kuti mukweze magetsi ndi 50.8% mpaka na 2027. Koma tikava mmene anenera akagona apa simukukwaniritsa ma key performance indicators zanu. Timvaso mukunena kuti mukweze mtengo chifukwa ndikudziwa zoti mukudandaulaso kuti ayi distribution line yaonongeka tikakonze mufuna fuel. Mukunenanso za tedzani ndikapichira kuti zagwa mufunanso kuti mukakonze ni ndalama. Timvaso mukutchula za kukwera kwa mitengo. 1. 2, kodi mukamba za short term kapena ndondomeko zina zimene zitathandizire kuti amalawi makudandaula kuti mchini wawo udzigaya chimanga ometa dzikwanitsa kumeta saluni idziyenda panopa sizikuchitika mmakwalalamu ndalama alibe, muwathandize bwanji munyengo yoyandikira posedwa apa yachiwiri imeneyo? Kachitatu, kodi kampani ya Aspin ili pati chifukwa ino ndine nditakumana nthawi ina mudakambapo kuti Aspin ndi game changer, akabwera amene okhazikitsa magetsawo iya tiona kusintha Malawi. Koma apa sinnamvepo chilichonse mukamba za zimenezi. Zili pati zimenezi? Zikoma kwambiri. I think chamba ndikambe pang'ono za matarifi. Ilo matarifi not only in Malawi, kuna ulikose they are regulated by government. The regulator has to approve. And what happens, mkumbukira mbuyo mutunayi ndi power market limited. Ntamene power market limited imata mwezi umene kuti wachatapanga application ya yokweza magesi kuchoka 2023 fika 2027. Ngati mukumbukira amafuna 99% increase magesi over a period of 4 years.
koma itabwera ku Escom chifukwa chonena kuti imaginary company imakhalanso ndi ma cost makhala ma body anthu magalimoto ma rentals ndi zitabwera ku Escom through single buyer tinaunikira zimene tinazichosamo nifika inafika mpaka tinafika pa 50%, tikafuna 58%. Ndipo timapitaso to the public, through public hearings ndi amene timaenda ziko za Malawi kufunsa anthu kuti ife tofuna izizi ndi na manaria zatu consumer izichosani project iyi ndi timakazi usika boma natural tikweze by 50.8% muzaka 4 September inati kwezi ndi 12% chajama 9%. Koma munaso nenea kuti Egenco ndi Escom sitimandi ndama zabadera kuchokera ku boma ndawo zitimandisa makampani wa ndi zimene malipira ino ndi talifija mwemwe ndongosole kwa Malawi kuti amvese bwino talifija Escom ina Malawi mukamalipira ku Escom ndama yesudi yonse makhala Escom ya mmene muja muindrama ya maproduce muindrama ya Egenco muindrama ya GSM muindrama ya MRA VAT imo muja muindrama ya Ministry of Energy Marip then ndama zikazandira mwezi wonse timakhala pasino kutenga no tarifi shajwija nkumazigawa kuti inuyo tandenda mwakuti inu zanu ndi izi ino Egenco ndi izi ino aboma MRA zanu ndi izi ino single buyer aisiti mangaira kale zimakhala mu account imodzi panopa tinapanga makaunt sense tinapanga ring fence ndio ma producers yo ndi account yawo singatenga ndalama za moma kwa libira ai sibebe singateki nde muona unaya kuti mu November 2023 kuna chitika devaluation 44%. Ndema jadi bena tikweze magesi tindi chimene kuti automatic tariff adjustment mechanism imene tikweze magesi ndi 40%. Anthu anawe ana zambiri ulanda ora boma linamvera tinangokweza magesi ama kampani magesi anthu amba sina kwezi domestic sina kwezi koma domestic customers amauza magesi 44% amagesi watu osela amauza ndani sina kwezi magesi koma kumeti magula magesi ngati anzathu ma IPPs asola amadi charge in dollars pa mwezi bali invoice mabwa in dollars mwaji sanzo invoice bwera $2 million company mozi napasana magesi invoice ndimene ndameja before devaluation timesha convert at 840 ndekuti 1.7 billion malai kwachi timapasa panopa tukwali bila 1,700 kwacha to $1 which is 3.4 billion ndekuti mtengo wa magesi guli ya kwa IPP opanga double pamene zimene tutolera kwa customers nzochepa ndi mwezi wonse pamakhala shortfall ya 17% zimene anthu akulipira ngamagula magesi ndi zimene tikulipira mabilio akabwera kwa ma producers yo pamakhala kusiyana kwa 17%. Funsonera kuti 17% Escom izitenga kuti manivesa komanso kuti tikonze mashine athu funika sondala maso ninga tutula zochepa mafodi tipangire bwanje that's a challenge ngati tifuna zabwino tilipire magesi tizilipira magesi ababinda kuti vuto lili khalupi likupitirira ndeti panopa tifuna tipite ku MoMA Southern Africa Power Pool tikhale active member peza kuti uzapeza kuti Malawi kuno magesi athu ndi osika ndikwambi usiyana ndi maiko ena panopa tigula Mozambique 12 cents magesi kula Mozambique 12 cents per kilowatt hour kuno on average tigulisa 9 cents manivesa so this kuno kusiri kweza magesi ndi mene market forces zilili ndizi mabwesa mavuto na kuti ine ndi awa tukanika kugwira ntchito for ndalama zokhala zoperewera ndanakala kuti Egenco ndi Escom silimane ndalama zabadera kuchoka kuboma timadalira ndalama zimuli pasazo komanso ndalama zetikazandira tikagulisa magesi olisana gulisa magesi ati chine na tewa kunena kuti magesi ati pamakhala ma losses pamakhala technical ndi commercial panopa on average Escom tikagula magesi ku Egenco tikagula magesi ku solar fantu aja awa amapanga inject magesi athu aja at a point at a substation onsewa amapanga inject at a point anything beyond that point ndi nkhani ya Escom anthu maba magesi mtown yo imeje amakhavuto Escom awata alipira suppose muzwa kugula background mpunga wako onyamula
wagwa njinga panseu nango ngaboso pakija Afrika ngati andama za wali bila kale ndi mavuto onse a commercial loss technical loss amakhala a Escom ndi 20% yamakisimenti magula wa safika kwa customer ndipo chimene kuti operating capacity mujulise po 20% kama khauti anthu aba magesi abo bi magesi aja fadi malani ndi akale choka magesi kuchoka kunoko kunkura kufika kuchitipa ndi kutali ndoli minjira magesi na dani atayika so 20% yatayika kale komanso magesi atikagulisa pa makasima ena adakalipa postpaid abo mambiri salipira mnthawi yale zaka sana dilipire kwa Escom ndifuna ndilipire Egenco ndifuna ndilipire MRA ndifuna ndilipire Mareb ndima khawti onse watalipira ndidakhala kuti ungati pabanja usona onse walipirano zili mutu wabanja sono ana wavara jani ndama zatha kulipira awandiya vuto limakhala limene lona kuti ngati ufuna nzinza bwino tene magesi kubwino kulipira magesiwo pantengo kwerapo kumazipezeka nthawi zonse so muona unena kuti panopa 44% just sina kwezi magesi a domestic koma September tinati kwezeso ndi 12% ndefunso ngona kuti tikweza ndi 52% kuti bwerere muchimaka kabina tikweza 12 yokhaya ukuku mabira awo azingopanga payo fika panopa ndi ngongole ya maproducer 52 billion so ndinotutolera nzochepa kusana zimene mabira obwerera ndi that's the challenge that we have ndi pita kisogolo tendo nse kuti pachingona kuti the tariff should be cost reflective if it's a pass through cost isamakale mwesko mumweya akatipasa bila inenzingo kuti okay makasoma libila kumapeza kuti bill yanu yusala mwesko indilibila bwanji kani aspin na ina akaona kuti pali ma agreements atatu pali purchase agreement imene tasana nawo anabwesa model yawo kuti machine athu ndi awa gas ndi uyu tizigula uku ma operating cost athu ndi awa tabweka ndalama uku ndekezo timauza kuti imene taunikira ujeni tarifu yanu ikhale mwakuti are you happy we are happy sign ani hapa amasaina ndiye mapita so kwanza athu transmission kuona kuti mphawe magesi mukairowesera pati kuli zipangizo zinera ku musi mukairowesa sibwesa mavuto mu system if they are happy timasaina so transmission agreement imene ndi Escom then pali implementation agreement conditions precedent kuti wakabweka ndalama amene ajanabwera koma ndalama alibe onse ajanabweraja amabwera ndalama sanzi pesa ndizo nse zikasanansiza amatenga zimapepa zimene zijazo kumakafuna ndalama ndefe tikudika no finasaina na nathana nawo kale tikudika ndi wabwera pese ndalamazo abwere ambe nseroyo kama ndivesaka nathana nawo nasaina kale they are happy with the tariff, they are happy with the transmission agreement. Kuli wose natengezo nsezo apite kumene afuna kubeka ndalama vuto sona ambiwa ndalama kubweka kunja kwa dziko la Malawi. So mwina mafunso amene akufunsidwa ndingoganizira kuti akapita kwa kumene abweka ndalama amafunsa kuti Escom izipereka Malawi kwache ife kuno kumuzilibasa $, alipo pamenepo univesa ndiyegezo pamenepo mafrandi wanyizire kupamene yankha SC wa Escom pa running ma equipment amene nawe pangila magetsi ntchito yopanga run the existing power stations ndo apanga maintain ndi ntchito imene timapagula ife Egenco so mama anapanga present akagona kuna kuti apanga present for both Egenco and Escom so ma challenges amene ali nawo ku mataba ini ku Kapichira Mkula Tedzani ndi mati tukwaona ife Egenco and ntchito yathu ndoti mwananena kale tikumagwira usiku ndosana omwe kuti at least machina adzuke nsanga kuti anthu akhale ndi magetsi pakali pano tinanena machine atatu kukapichira machine amodzi amene previous kwambirako tinapanga design wazipanga produce 32.4 megawatts tinali ndi vulo mu March kuti transformer tinagwira modzi ndi machine iwo ya 36 megawatts inayaka moto ndi tinapanga downgrade kuwarenga transformer ing'ono imene alipo yapa spare kukaikapo machine amanga generate about 26 megawatts ndi inapanga so 40 ja model jonadza yakaso last week
so chimene pakisa mora uziya aka ndi chani kuti uzipanga rika so tipakafufuza swala njira yonse bwinobwino kuti kuyambira ku generator mpaka kumene lumikiza ku Escom kuti ona kuti pamene pamambitsa moto ndipati tiona kuti breakthrough netipeza chifukwa dzulo malitsa dzulo ana ya promising kuti chifukwa kuti muna by next week tikha kuti plant iyi taibweza so online magetsi apezeka yakutedzani inapsa masteta achi generator ndi chene and titafusa manufacturer kuti zimakhala kuti zimapangidwa specific for location anoza kuti zitenga masiku ambiri kuti tipange produce kupanga procure kuti tibwetse ku Malawi koma tinalipira ndi pano pakupanga zimene zikulange process abwetse ma spares tidzamangirireso machine aja abwerere chifana ananena popanga present akagona kuti yafika mpaka October machine asanadzuke 40 akuchoka ku Austria mapatsi aja kuti abwere ku Malawi and lead time ndi yaikulu kuti atipangire produce ndalibweretsera amene anongeka wiki moya pita ya 10 megawatts ndiko kuti gate limodzi lachoka malo mwake ndikunali kuti timitse machine wa Monday ita aragwa Sunday ninkali mwa wiki anthu amakuthancho magetsi kwambiri bwanji tasi anthu agwe machito tisakwetse madzi pa damu mpaka na weekend ndi makhayotsika ndira kuti mawa Friday titseka tanelo meneyo ndi machine na a 20 megawatts 10 megawatts ena aima kuti koza 10 megawatts pafika Sunday madzulo tikauta maliza machine aja abwera pa online so ntchito panga machine kuti ayende bwino ndi ntchito ya Egenco komanso ntchito ika kuti tonjezere magetsi ndi magetsi kuti panga ochuluka ndi ntchito ya Egenco pamodzi ndi azathu ma IPP amene akubwera kuchoka kunja so nchifana peka ma projects aja kuti ngala Egenco ndi ma plan yametaika kuyambira pano pa 2030 komanso ena pa 2040 tifika pa 2040 capacity yathu ya Egenco yokha tikatafika pa 2400 megawatts only Egenco so like run amenewo chatsanja kuti zifufuza nawo ma financing mechanism kuti tipange magetsi ochuluka athu Malawi kunoku posembeza kukhulumiza magetsi akunja amene oti akuchoka kwa eni yake because tikatengaso maiko azathu kumene tinayenda ndikuona akhakula kupanga tapo magetsi dziko linake amakhala ndi awo kuti in case za sintha ndale za maiko aja mukhendi yanu kale momwemo ndefe sisiyo panga magetsi foto panga kutenga magetsi akunja tizipanga be munomo tikapanga ambiri nafa tizigulitsa so kunjaso mulaini omwe ija so tikhala panga magetsi kuti akhale ochuluka because kugulitsa ngati muno capacity ya demand ya taidutsa apo ayi tipanga certified demand muno Malawi migodi manufacturing irrigation tipanga supply magetsi aja kukhala magetsi ochuluka Malawi munomo so Egenco ndi Escom tugwera limodzi kuti magetsi mavulawa atenditu zoma kwambiri ithokoze zikoma kwambiri kuchokera ku Escom komanso ku Egenco chifukwa choti pali mawu Teresa I think ndi nenepo ziwiri zitatu zimene zofunika kwambiri mama akakupa nkhani ya demand management timakhani mavuto kwambiri nkhani ya demand management ndipeke zisanzo transformer tikapeka transformer ku area uzi ndipeke kwambiri zisanzo za ku Lilongwe area 18 area 47 tikapeka transformer timaziwa kuti transformer iyi iko ni anthu awawa magesi amagwisa ntchito mwakuti ndi transformer yonse imakhala rated imakhala masize kwa mwana ali kulongo kuja anthu ambiri nyumba zawo sono ndi maloji poyamba inayi ndi giza imodzi pana ndi magiza 7 koma sabule ku Escom zanena kunena kuti ndasintha road amene azibwera ku Escom zapanga declare fonte ngwake wa business ndi wa nyumba zosiyana ambiri panga ndizi ndi mabwana aso kwambiri ndipemphe mabwana panga ndi chilungamo bwerani ku Escom zatuzi fo zimatheka kuti mazuro anthu olandaula low voltage 1847 akanika kuphika chifukwa anthu meja ku asintha demand pattern kumesana tuzi yofundi azatuze feyo tikayezeso yapasi transformer yayikulu vuto limakhala after 1 month 2 months transformer yapsha ntaza takamona maklipi transformer yake imakhala nkhani zimakhala zimenezo ndo transformer is being overworked abantu bagisana bwe ko simuzatani kuzatuzo dinenda sindano ondeka chigayo kwanga apapa taza amaguzana nyuma tatu hayi ngoyika line chigayo chiwe transformer ilipo kale hapa munivesa ndini pempha Amalawi okufuna kwa bwino munga sintha demand pattern wala munga sintha category choka domestic fika business bwana ku Escom muzatuuze tikubuzana kuti lipira ntengo makuti transformer ufunika size ndi komaina zikati tikapeza toka
timapasa mapenalties kwambiri apita court panga su Escom nezo Escom malamulo mulibe sanga anthu akuchuluka nzeru masiku ano zimene zitibwezera mbuyo chidwa Escom for timakhantha ambiri mu court khani ngati zimene zizi na kama kodiso azona taona malamulo mulibe kuti muzi charge sata whatever blah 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 vena faja ola kwa nali yo ndizima khazu zidivuta ndipempheso anthu vandalism ndiye kuti bwesa mbuyo kuopsa ndipasi ni mafiga chaka chino kwambira January fika pano taika ma transformer 516 kupanga replace 516 then ndipasi chigawo ndi chigawo ideally tena kuti matransformer zika mbiri maina anyuwani pang'ono kuma panga zakale koma ndikuze kuti ku Southern region matransformer anyuwani taika 43 amene anaonongeka vandalize 240 percentage maybe ndoti bweza akale 85% akale 15% kuika malani anyuwani ndoti there's no progress. Central region anyuwani 74 akale kubwezesa 77 ndoti aipa 51% ndoti half kumpoto anyuwani 38 obweza akale 44 iwali pa 54 bweza akale ndoti 46 anyuwani zimene zizi zotibwezera mbuyo fwe ndoti zinthu zitimagula kunja mundifusa funsuda anthu adondawola simungopasa malaini momoti tapasi anthu ena amene amanga weya wingi area 51 area 46 amanga nyumba imodzi zokongola mukulibe network tili busy kumabweza nozo mpenda akuononga ayi amalawo tisinthe nkhalidwe menewo izizi zotibwezera mbuyo nofana pimpha amalawo kuti one demand management abwere apange declare kuti so nyumba ijeswane ndi lodge bwera na Escom mundipasi transformer ene otherwise zinthu zingopya tubwera mbuyo zimokombera zikomo kwambiri pamene tafika apa ndi pamapeto pa press conference yathu ya lero ndikukhulupirira kuti Escom atilongosolera bwinobwino situation momwe ilili mdziko muno pa nkhani za magetsi tamva zambiri ndithu koma monga mudziwira mwina ena mafunso ayiwala akumbukira nthawi ina yake ndikukhulupirira kuti anthu a Escom atiyankha pa nthawi yomwe titafikire ndingothokoza nonse atolankhani onse ogwira ntchito boma komanso onse amene mwachokera ku Escom chifukwa chokhala nafe tsiku la lero ndipemphe kuti titseke mwambo wathu osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.